Ma yella abdaw n temlilit n Lmuludiya n Dzayer zdat n Yitri Megra. Abdaw yella s ttṣawer d ttewṣifat icebḥen, annar yeččur u mlilit hban belli d tameɣra. U s lexṣuṣ ɣer imeddukal n Blayli. Yellan iraja siwa 6 n tedqiqin u yessers ddux s lqedd i umesway Bayazid. Yellan yewwi-d iswi amezwaru n temlilit u lferḥ d ameqqran ɣer imeḍferǧen. Imira Lmuludiya kemmlen aẓeyyer-nsen u Blayli yirar heyti n teɣmert, yusi-d ssis iswi wis sin sɣer umenṭag n Ɛiji di dqiqt tis 23, u imlilit herɣa u hetwarẓem f tfaska n yiswiyen, u Patrice Boumal dagi yestraḥ. Imirar n Yitri Megra uɛan-d s tiyita imserḥet, u ddux iruḥ berra n tmendut uɛessas Remḍan. Blayli yerni wellad u tikli s tiyita timserḥet, ufa aɛessas Ṣalḥi deg umkan ilaqen yesserg-it ɣer heyti n teɣmert. Acebbak n Ṣalḥi yufa-s Blayli abrid, u s ddux s lqedd i umesway Bayazid, yellan yezmer ad yawi iswi wis tlata u f ubrid yeḥlan, u yessazay imeḍferrjen u yenɣa imlilit yellan hugir deg wict n ubrid, u ifsaren cebḥen seg n wannar, u ssis yemmir aḥric amezwaru s ugemmuḍ n tlata n yiswiyen ɣer wullic i lfayt n Lmuludiya n Dzayer. Aḥric wis sin sguren di-s tarwa n usleɣmay Bumal imlilit, weṭṭfen deg yirar. U Yusef Blayli dagi ddux-nnes seg ufeǧǧaǧ aniji n uɛessas Ṣalḥi. Yitri Megra ur ufin ca iman-nsen. U ddux n Berkani dagi iruḥ yebɛed f uɛessas Remḍan. Ula kagnit-aya ufa Mḥaddi Ɛebdellawi deg umkan ilaqen u yebbi ddux f umenṭag n Megra. Amenṭag ad yudfen Merzugi ijerreb lakin netta s tiyita hegder, ufa aɛessas Ṣalḥi deg udem-nnes. Imeḍferrjen n Lmuludiya ukin, u sserɣen annar s ttṣawra-ya icebḥen. Yuɛad fell-asen Merzugi di dqiqt tis 80, u ijerred iswi wis rebɛa, u tafaska n iswiyen deg wannar n 5 n Yulis. Uhemmir imlilit s tegnit-aya jar n Merzugi d Blayli, u tlata n tneqqiḍin ad ǧǧent Lmuludiya twekked aswir-nnes iɛalan aseggas-aya, u 21 n tneqqiḍin deg ixef n tejrit.